Est unu disafiu fatu de ricursos cussu intre sa Regione e su Guvernu, una cuntierra mòghia dae s'energia, ma chi paret oramai destinada a interessare àteros frontes puru. Pro sa presidente Todde, intervènnia sàpadu in Nùgoro in s'ìnteri de sa prima festa de su Movimentu Cinque Stelle, sunt resones polìticas a mandare a dae in antis sas impugnatziones de Palatu Chigi. E lu dat a bier s'idea de su ricursu contra sa riforma funtzionale de sa sanidade, aprovada s'ùndichi de martu. Suta acusa su commissariamentu de sas aziendas, fundamentu de su provedimentu chèrfiu dae sa presidente matessi. Ma a sa mìria de su guvernu sunt istadas prima sas dispositziones varadas dae sa Regione pro regulare su fràvicu de impiantos de energia dae fontes rinnovàbiles in Sardigna, sa chi li nana moratòria e sa leze àreas idòneas. Sa prima l'at botzada sa Consulta in sas chidas coladas, como s'isetat su zudìssiu de sa Corte Costitutzionale pro sas àreas idòneas. Su disafiu polìticu est chin su Ministeru de s'Ambiente, chi non cussiderat in nudda sa leze sarda galu in vigèntzia e sa Regione, chi rispondet impugnande sos decretos de su Mase. Como però sa cuntierra at a isbarcare in Roma. Dae su palcu de su Teatru Eliseo sa Presidente at dadu a ischire chi Giorgia Meloni l'at convocada a Palatu Chigi pro unu cunfrontu, ma oje paret difìtzile pessare a una tregua. In prus de sos ricursos sa legisladura sarda est minetada dae su casu decadèntzia. Graziano Mesina torrat a domo sua. Oje in Milano ch'an a acabare sas ùrtimas formalidades e a pustis s'aèreo chin su baule acumpanzadu dae sos parentes e una de sas legales fintzas a Terranova. Dae cue a Orgòsolo. S'interru est cras manzanu, a sas ùndichi e mesa, in sa crèsia de Santu Predu. Sa missa l'at a narrer Don Salvatore Goddi. At a tocare a issu a narrer paràgulas de caridade cristiana pro acumpanzare in s'ùrtimu biazu s'ex bandiu, mortu una paja 'e dies faghet a pustis de aer fatu sos otantatres annos. Non fit goi chi Mesina cheriat torrare a bidda sua, chentza su tempus de colare un'iscuta chin sos familiares, chin sa zente sua. Chie est abarradu a curtzu suo, prus a notu sas legales suas Beatrice Goddi e Maria Luisa Vernier, in custos meses de maladia, nana chi fit un'òmine provadu meda, ma chi no at mai pèrdiu sa dignidade sua fintzas in su dolore. Graziano Mesina fit naschiu in una famìllia numerosa, nove fizos. S'ùnica biva como est sa sorre, Peppedda, novant'annos, chi istat in Nùgoro chin d'una fiza, Issa puru est malàdia e no est in conditziones de andare a li dare s'ùrtimu saludu a su frade, a Gratzianeddu. B'at a andare zente meda a Orgòsolo, sa comunidade e sos prus de trinta nepodes an a saludare un'òmine chi s'at coladu prus de sa metade de sa vida sua in presone. Chin sa morte sua si tancat un'època pro sa Sardigna 'e sa Barbàgia, ligada a sos bandios, a unos cantos crìmines orrorosos, chin s'ispera chi non torrene prus. Un'isciarpa diat pòdere èssere s'elementu pro dare un'impèllida a sas indàgines pro sa morte de Luigi Gulisano e Marisa Dessì, maridu e muzere, acatados mortos su sero de su chimbe de Nadale de su duamiza e bintibator in s'apartamentu insoro de Ruga Ghibli. In s'ocasione de s'ùrtimu sopralluogo, s'oto de aprile, sos carabineris de su RIS an acatadu in un'isciarpa de Marisa Dessì unu perfilu genèticu femminile chi non torrat chin cussu de sa fèmina antziana e pro cussu oje an fatu un'acertamentu mèdicu legale nou. A bator fèminas chi trabicaban fitianu sa domo Gulisano lis an pediu de dare volontariamente su DNA. Si su perfilu genèticu diat currispòndere a una de issas s'indìtziu l'an a archiviare e sas indàgines an a sichire cunforma a sos elementos collios fintzas a como. Ma si non dian essire a campu currispundèntzias, si diat poder pessare a sa presèntzia de una còmplice, una fèmina disconnota chi diat poder aer azudadu s'autore de s'omicìdiu. Pro como nemos resurtat indagadu. Abarrat petzi unu nùmene iscritu in su registru de sos indagados, su 'e Claudio Gulisano, su fizu minore, in custòdia cautelare in càrcere dae su trinta de Nadale de s'annu passadu. Contra a issu unos cantos indìtzios cussiderados graves, che a sa testimoniàntzia de una bichina de domo e unos cantos movimentos de dinare chi a sos incuirentes ant fatu pessare a unu movente econòmicu. Sa prima ipòtesi faeddat de unu abenenamentu chin nitrito de sòdio, una sustàntzia impreada in s'indùstria alimentare chi si podet cufùndere chin sale o tùcaru. Ma in sas ùrtimas chidas pro sos inquirentes b'est un'ipòtesi alternativa, est a nàrrere un'asfissia, fortzis chin una pumma, chin s'abenenamentu chin nitrito de sòdiu impreadu pro fagher pessare a un'intossicatzione de tùnniu. Un'ipòtesi chi s'abocadu de Claudio Gulisano, Luigi Sanna, at definidu fantasiosa. Su sìndicu de Bonorva, dutore de mestieri, dae oje torrat in ambulatòriu pro garantire assistèntzia sanitària a sos tzitadinos de su comune chi amministrat. Sa bidda, difatis, est chentza dutore de base a pustis chi s'ùrtimu si ch'est andadu in pensione e non b'at àtere disponìbile. E tando, biende s'emergèntzia, Massimo D'Agostino no est istadu in duda e est torradu custu manzanu a bisitare sos patzientes. A li dare s'uficialidade de s'ingàrrigu sa diretzione de sa ASL de Tàtari. D'Agostino no at a poder picare patzientes novos ma nd'at a sichire belle millechimbe. Una responsabilidade dòpia intre Comune e ambulatòriu pro rispòndere a manera cuncreta a s'emergèntzia sanitària de su territòriu. Trintachimbe milliones de euro pro permìtere a sos imprendidores de sas impresas mèdias e minores in su cummèrciu de recuperare a su mancu una parte de sos investimentos issoro est su chi ponet a disponimentu de su cumpartu s'assessoradu a su turismu, artesania e cummèrciu pro mèdiu de un'abisu pùblicu. Sas oportunidades chi dat su bandu las ant presentadas custu manzanu in s'ìnteri de un'addòbiu territoriale in sa Càmera de Cummèrciu de Nùgoro. Una faina chi cheret azudare su setore prus in dificultade intre sos tres de cumpetèntzia de s'assessoradu, pro neche mescamente de sas bèndidas in lìnia e sas crisis econòmicas. Pro s'assessore Franco Cuccureddu però custu bandu a sa sola non bastat.